my friend. We went to a house the other day, me and my brother went to a ດີບໍ່ດີເປັນ maybe your cousin, you never know. We heard an engine going in the background and like, "Hey, who's that?" So we went to talk to the guy and he had all kinds of motorcycles. ໂອ້ ໄດ້ຄົນຫຼາຍວ່າ Like, "Hey!" You talk about ກິນຫຼາຍ ໄປຫ້ອງນ້ຳ I'm trying to stay away inside. ບໍ່ໃຄ່ເຂົ້າໄປ. ເອີ ເຂົ້າໄປເມົາ. ອັນນັ້ນແຫຼະ that's why ຂ້ອຍນັ່ງຢູ່ນີ້ ກໍເຂົາສະບາຍ. ແບບເອີ ໄມ້ບໍ່ອອກມາ ອອກມາເປັນ ຄື allergy. ຄັນ ຄັນຂ້ອຍຢູ່ that's why ຂ້ອຍມານັ່ງນີ້ ຢາມັນກໍບໍ່ກິນ. Bill? ກິນແລ້ວ ອັນນີ້ກໍມາໃຫ້ກິນ. No, that's his brother. ເອົ້າ ກິນກາງຄືນມັນບໍ່ກິນ ມັນໄປກິນ every time ໄປ. Her dad's brother, they have a sawmill in back home. And then I knew, I was a friend of ເອີຍ ອັນນີ້ນະ ຂອງອາພານນີ້ນະ ອັນໃຫຍ່ໆນະ ມາຈາກເຮືອນອ້າຍແສງ. Because ອັນນັ້ນ ອ້ອຍເອົາມາ right ອ້ອຍເອົາມາປະເຮືອນອ້ອຍ ແລ້ວກໍອາກໍເອົາຕົ້ນອ່ອນ ຕົ້ນໄລຕິດ ເອົາມາໃຫ້ເດ້ ຂອງເຂົາບັກໃຫຍ່ ບັດຂອງອ້ອຍລະ ຍັງຊ່ຳນີ້ຢູ່. My husband, they have a sawmill. Oh. He's work in the sawmill. Yeah. ຂອງນີ້ລົງເລື່ອຍ ລົງເລື່ອຍຢູ່ບ້ານດ່ານແຄ່ນີ້. ໃຫຍ່ເດ້. ຝາກໄປຮອດດອກ. Yeah. I knew her uncles and plus her uncles' children. ເອົາປົກໄວ້ແມ່ເຂົາ. They about my age. But your mother-in-law's father ມີນາ 12 ເອີ ມີນາ 12 ປີ. My husband 13 ປີ. 13 ແລ້ວ. 13 ເດືອນ 5 ນີ້. That's funny. Yeah. They knew them very well. My husband knew your mother-in-law's family very well. Your mother-in-law. ເອີຍ ກິນອັນນີ້ລະ. ໂອ້ຍ ກິນ ກິນ ຈິ້ມໜ້ອຍໜຶ່ງ ໜ້ອຍໜຶ່ງກໍກິນຄືກັດທ້ອງນະ. They will. ກິນ. But the father ໄປເອົາສຸພັກມາກິນໄໝ? ສຸພັກແຊບໆ. James' dad was not from a wealthy family. No, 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 no. Different. No. No. ສຸພັກ. Yeah. He is like Only mother, parent. Yeah. Only little guy. But he worked for the, he's pretty good. He worked for the USAID funding. Just like my dad and myself, because we got funding from the United States, then we get paid, get salary from the funding aid. ຕ້ອງເອົານັ້ນໃສ່. My dad was a construction. ຕ້ອງເອົານັ້ນໃສ່ເອີຍ. I was nurse. And my mom, same thing. We got so lucky, three in the family got ຄືກັນ. Yeah. Got a job and ເອີ ຂ້ອຍກໍນອນດີດີ ແຕ່ after 1975 ມື້ວັນສຸກຂ້ອຍກັນການຄືຂ້ອຍໄປກິນ double coffee. ເອີ ເຮັດຈັກໂມງແລ້ວໄຂ່ຫັ້ນ? Hey, when ໂອ້ ໄຂ່ຫັ້ນ 12 ໂມງກໍແລ້ວແລ້ວນີ້. ຂ້ອຍເຮັດອັນ ຂ້ອຍເຮັດໃຫ້ລອດ ມື້ອັນ Wednesday ຫັ້ນ ເອີ ຂ້ອຍເຮັດໃຫ້ລອດ. Yeah. My God. I probably might go this year. ຂ້ອຍເຮັດ 15 dozen. Oh my God. ສອງມື້ because ເຂົ້ານີ້ເຂັ້ມແມ່ນນະ. ມື້ໜຶ່ງຂ້ອຍເຮັດຫ້າ ເອົາໃຫ້ລອດເຮັດຫ້າ ຂ້ອຍເອົາອັນ ໄປເອົາ 10 You didn't go like ໄປເຮັດລອດ 4 ໂລ. ຫ້າ ຫົກ 30 ອັດຕະປື 300. In the south. No. ແມ່ນ 300. 300 ໜ່ວຍ. Are you plan to go to 15 ໂລ. You don't go north. 15 ໂລກໍ 180 ໜ່ວຍແລ້ວວ່າ. You don't I'd go back. I don't ວ້າວ. You don't go north. ຫ້ວຍຊາຍ like we live. I like to go with Jane's mom though, 'cause ຍອມໃຈເອີຍລະ. ໂອ້ ຫຼວງພະບາງ. Well, just because, you know, it's nice that somebody knows, you know. ເຫັນແລ້ວກໍຕົກໃສ່ໂມງແລ້ວ ຕັກໆໆໆ ແລ້ວ 4 ຊົ່ວໂມງມາເບິ່ງ. They really nice. Yeah. The parents, ໃສ່ເສັດ 200 ກວ່າກໍຕາຫັ້ນ. We live there. Did you stay there? Yeah, we go there. We go live there like a 2 week. Her house. That's two. Yeah, the house very big, huh? They have like a dealer, two dealer selling car. BMW. Yeah, and Hyundais. Yeah. Big house and big money. They have Hey, you guys are outside. Come on. Yes. They have shop. It's the cool kids. This is a cool guy. Oh, ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ. Yeah. ເອົາໄປນະ. ໄມ້ຈັບຖິ້ມຊະນີ້. ເອົາໄປຖິ້ມທັງຂີ້ເຫຍື້ອຊະ ໄປຊະ ເອົາໄປນຳ. ນີ້ເດ້. ໄປ ເຂົ້າໄປໃນ. Not yet. We eat. ວາງໄມ້ ເອົາໄປ ເອົາອັນນັ້ນ. We go later, sis. ໄປຖິ້ມຊະນີ້. ເອີ ວ່າຊິເຈົ້າໄດ້ເອົາໄປຖິ້ມ. ມຶງເອົາມາແມ່ນຫຍັງ?